Kedamtang Phre niphai 30 Bhomkuru karcho arni Hidipi ahithi along hini aphong Hidi Sajir Baptist Church lapen Fellowship atum pen kachingrum amei kangni. Hidi Sajir Baptist Church a Fellowship atum lake Serlongjon Baptist Fellowship, Nihang Rongkethe Baptist Fellowship, Rongchingri Baptist Fellowship, Tharve Langso Baptist Fellowship lapen Hidipi Baptist Fellowship angbong kachingrum amei paman ponlo. Bangso kachingrum amei adap porphai 11 pen pangcheng ponsi Hidi Sajir Baptist Church a Pastor Lorenson Taro pensi mei chepahinhu ponlo. Lapen kongchunbang Philipson Bey pensi aluhi kepachini lapen lam kepaklang apor en ponlo. Mei along jumesen alun lapen kekan mondoli lapen fellowship pen arnam anong pathe ponlo. Kachingrum amei along kachopha pon speaker lake Reverend Doctor Solomon Rongpi, NKBA dunmeiphu Larson Taro, NKBA abarim ameiphu Samson Taro, NKBA Women Department ameiphi Monju Langnepi, NKBA Treasurer Sarsing Rongpi, Karbi Anglong Baptist Convention Women abarim chunbang Istherani Rongpipi, Evangelist, Pastor, Deacon lapen penang an mondoli keja atum chetongdun. Reverend Doctor Solomon Rongpi pen arnam alam kethan pon Bible angdeng ke-en pon lake 2 aKorinth angdengpi 5 lapen angdengso 17 lapen 1 aTimothi angdengpi 5 lapen angdengso 8 along pensi athepi Christian lapen methang kecharjap alamsi than ponlo. Hidi Sajir Baptist Church a Pastor lamthe nangkepachinidun ke labangso kachingrum nangkok ke Hidi Sajir amondoli prekjam ahavar along longpho fellowship do. Lasi ningkan isek pen kachingrum lake kachini seroi lapen chetong rapet pen arnam anong kepatheji aphan pusi nangpachinidun. Pini labangso amei kebilong pok man ke arnam hirum si kroilo. Lasi pini nelitum sitame dak ongdung me chetonglong arnam chinghon pangrum si kroilo. Lasi pini lake kadokave nelitum mo pen ta secretary pachini tanglo, bang pharo atum so share mu chingrumlo. Lasi kevang yarning mo sitame nelitum lapuson amei kedo ponsi nelitum Hidi Sajir Baptist Church ta matha ponlo, ba chesik pon bomlo, lapen bangso akam nelitum klem pon bom pusi nelitum pini bangso amei pen sita kadokave angno sita pachethang ponlo. Jasemet labangso fellowship pen nanglitum kopilo kemang pon ke la kachingrum pen ke? Labangso kachingrum lo fellowship ke nelitum sitame kedam me pachini damji lahin lahin mo labangso pachini me kapor ave. Sitame labangso chingrum longlo te fellowship do-an me sitame member do me sitame keja do me sitame chepachini seroi lapen isi chingrumpet arnam aphan kero ilong ke lapuson amei kebi pen kali pote nelitum chingrumpet ke thekthe fellowship do-an men ke. Lahenlo. Hidi Sajir mondoli chunbang pen nangkepachinidun lake kedamtang 2018 aningkan pensi labangso kachingrum nangpangchenglo. Bonta angbong aningkan malom corona avur pen ajok chingrum pon thekthedetlo. Pining apharman Hidipi Baptist Fellowship along kachingrum pon armu aphai lake bang 300 sose Khristo arat aphan kekroi atum chetong ponlo. Lapen arnam anong pathe ponlo. Moning puthot Nihang Rongkethe Baptist Fellowship alongsi bidam thupo. Lapen labangso amei kepachun klem rapet dam rapet Khristo mondoli do-an aphan akero sitame pajir ponlo. Labangso Karbi Anglong Live along kevang nangkok alamthe abang ke lahenlo. Aphrangsi abang ke Hidi Sajir Baptist Church Fellowship kachingrum amei 2018 aningkan pen pangcheng ponlo, labang ke Serlongjon Baptist Fellowship alongsi bi ponlo, lapen halabangso sa ongdung amonit chetonglo. Lapen labangso angthun pen vangsi nelitum aningkanvangsi lasonsi fellowship along kaprek kaprek si kebi ponji mathalo, bonta kedamtang ningkan hini kethom aphrang abang ke pirthe adang corona avur ke-umplup pen ajoksi bi pon thekthedetlo. Lasi labangso angbong ke ingsamri ason mandetlo. Seta puthot Arnam akanghon, Jisu Khristo akanghon adak atur pen ako puthot pining 2022 aningkan abang ke mesen mephun pen theklongsi ako nelitum mondoli pi Hidi Sajir Baptist Church lapen ke fellowship longpho atum pen ako chingvai thusi labangso amei kebi aphan pathiklo, labangso ateng pensi pini Hidipi Baptist Fellowship along pini Phre 30 arni labangso amei peman ponlong. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.